Բարձրացուր ձեռքերդ։ Գոցէ աչքերդ, մտածէ երգած բառերուդ մասին։ Երբ կ'աղօթենք գաղտնօրէն, դու սիրում ես պատասխանել, ուզում ես օրհնել մեզ։ Երբ կ'աղօթենք, երբ կ'աղօթենք գաղտնօրէն, Ինքը կ'ուզէ օգնել մեզի։ Ինքը կ'ուզէ լսել մեզի։ Ցանկանում ես օրհնել մեզ։ Երբ կ'աղօթենք գաղտնօրէն, Դուն աղօթքներ լսող Աստուած ես։ Պատասխանել, ուզում ես օրհնել։ Դուն աղօթքներ լսող Աստուած ես։ Կ'աղօթենք գաղտնօրէն, Դուն աղօթքներ լսող Աստուած ես։ Որ լսես։ Հալելույա։ Ցանկանում ես օրհնել մեզ։ Երբ կ'աղօթենք գաղտնօրէն, դու սիրում ես պատասխանել, ուզում ես օրհնել։ Քոնն է ողջ փառքը, ողջ զօրութիւնը, արքայութիւնը։ Բարձրացուր ձեռքերդ։ Քոնն է ողջ փառքը, ողջ զօրութիւնը, արքայութիւնը։ Քոնն է ողջ փառքը, ողջ զօրութիւնը, արքայութիւնը։ Յիսուս։ Քոնն է ողջ փառքը, ողջ զօրութիւնը, արքայութիւնը։ Քոնն է, քոնն է, քոնն է ողջ փառքը, ողջ զօրութիւնը, արքայութիւնը։ Քոնն է ողջ փառքը, ողջ զօրութիւնը, արքայութիւնը։ Տիրոջ Հոգին այստեղ է։ Մեր Տէր Յիսուսը այստեղ է իր Սուրբ Հոգիով։ Եկէք ամենայն երկիւղածութեամբ Տիրոջ ներկայութեան մէջ, ամենայն յարգանքով, ամենայն պատիւով եւ երկիւղածութեամբ հռչակենք, որ քոնն է ողջ փառքը, ողջ զօրութիւնը եւ ողջ արքայութիւնը Տէր տէրերու, Արքայ արքաներու, Յիսուս Քրիստոս Նազովրեցի։ Քոնն է ողջ փառքը, ողջ զօրութիւնը, արքայութիւնը։ Քոնն է ողջ փառքը, ողջ զօրութիւնը, արքայութիւնը։ Երգէ։ Քոնն է ողջ փառքը, ողջ զօրութիւնը, արքայութիւնը։ Յիսուս, քեզի է ողջ փառքը, ողջ զօրութիւնը եւ արքայութիւնը։ Ողջ զօրութիւնը, արքայութիւնը։ Պիտի չձանձրանանք ետեւ ետեւի ըսելէն, որ քեզի է փառքը, զօրութիւնը եւ արքայութիւնը։ Յիսուս։ Քոնն է ողջ փառքը, ողջ զօրութիւնը, արքայութիւնը։ Քոնն է ողջ փառքը, ողջ զօրութիւնը, արքայութիւնը։ Հալելույա։ Տէր Աստուած, մեր Աստուած, մեր Տէր, իր սուրբ արիւնով մեզի գնած, մեզի շնորհած փրկութիւն եւ յաւիտենական կեանք մեր Տէր եւ Փրկիչ, որուն անունին յուսացած ենք, Յիսուս Քրիստոս, քեզի է ամբողջ փառքը, քեզի է ամբողջ զօրութիւնը եւ քեզի է ամբողջ արքայութիւնը։ Քոնն է ողջ փառքը, ողջ զօրութիւնը, արքայութիւնը։ Այստեղ մենք հաւաքուած կը դաւանինք մեր հաւատքը, ըսելով՝ մենք կը հաւատանք եւ կը դաւանինք, որ Յիսուս Քրիստոս քոնն է ողջ փառքը, զօրութիւնը եւ արքայութիւնը։ Մենք այստեղ հաւաքուած կը հաւատանք եւ կը դաւանինք, որ դուն ես միակ փրկիչը մարդուն, որ դուն ես միակ արարիչը երկնքի եւ երկրի, որ դուն ես միայն, որ կրնաս չարէն պահել եւ չարէն ազատել մեզի, որ միայն քու անունին կը հնազանդի ամէն հիւանդութեան անուն, ամէն չարի անուն կը խոնարհուի քու առջեւ, որովհետեւ քու անունդ բարձր է ամէն անունէ, եւ քու անունդ Յիսուս Քրիստոս է։ Եւ այնտեղ ուր որ քու անունդ կայ, այնտեղ կայ բժշկութիւն, այնտեղ կայ փրկութիւն, այնտեղ կայ ազատութիւն, այնտեղ կայ կեանք։ Ալէլուիա։ Զօրութիւնը, արքայութիւնը, քոնն է ողջ փառքը, ողջ զօրութիւնը, արքայութիւնը, քոնն է ողջ փառքը, ողջ զօրութիւնը, արքայութիւնը, քոնն է ողջ փառքը, ողջ զօրութիւնը, արքայութիւնը։ Տէր Աստուած, այսօր այն օրն է, որ դուն ստեղծեցիր եւ այսօրուայ համար դուն ծրագիր ունիս։ Մենք գիտենք, որ ոչ մէկ եղբայրս եւ քոյրս այստեղ պատահական չէ, ոչ մէկը, որ մեզի կը դիտէ, պատահական չէ։ Դուն այստեղ ես փոխելու կեանքեր։ Դուն այստեղ ես խօսելու։ Դուն այստեղ ես յայտնելու քու անձդ եւ ըսելու, որ դուն ես Տէրը։ Կը յանձնեմ քեզի այսօրուայ ծառայութիւնը։ Կը յանձնեմ քեզի իմ բերանը, որ դուն առաջնորդես ինծի, որովհետեւ ես ամէն բան չեմ գիտեր, բայց դուն ամէն բան գիտես, ով Աստուած։ Կը յանձնեմ քու ձեռքերուդ մէջ։ Ես կ'աղօթեմ, որ այստեղ բոլորս երկիւղով լեցուինք քու խօսքի նկատմամբ, որովհետեւ այստեղ դուն կաս եւ այստեղ քու ողջ խօսքն է։ Դուն պատրաստէ մեր սրտերը ընդունելու քեզմէ խօսք, որ ունի զօրութիւն կեանքեր փոխելու Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Եկէք զօրաւոր ծափահարենք։ Ալէլուիա։ Ամէն։ Հրամեցէք, նստեցէք Աստուծոյ քաղցր ներկայութեան մէջ։ Շնորհակալ եմ Տիրոջ, որ ինքը այստեղ է։ Ես շատ ժամանակ ասի կ'ըսեմ, կը մտածեմ, մենք այստեղ ենք, ինչ աղուոր է, բայց աւելի աղուոր է, որ Տէրն ալ մեր մէջ է։ Ամէն։ Դուն կը հաւատա՞ս, որ Տէրը այստեղ է։ Իր Սուրբ Հոգիով Տէրը այստեղ է։ Եւ ասի ես միշտ կ'ըսեմ եւ պիտի չձանձրանամ ըսելէն եւ մինչեւ կեանքիս վերջը պիտի ըսեմ, եւ բոլոր անոնք, որոնք սրտանց կը փնտռեն Տիրոջը, Տէրը կը յայտնէ իր փառքը իրեն։ Բոլոր անոնք, որոնք կ'ըսէ կը կանչեն, ինքը կը պատասխանէ իրենց։ Փառք մեր Աստուծոյ, ալէլուիա։ Ամէն։ Ամէն։ Կ'ուզեմ, որ հարցումով սկսիմ, եւ ես կ'ուզեմ, որ դուք ալ ինծի պատասխանէք։ Այսինքն, գիտես, թող Աստուած օգնէ մեզի, որ մենք չամչնանք։ Եւ որ ձեռքը բարձրացնես, մէկը քու մասին բան մը չի մտածեր, հեչ հոգ մի ըներ։ Ձեռքդ կու գայ, սիրտդ կու գայ, ձեռք բարձրացուր, ձեռք բարձրացուր։ Ամէն մի ըսես, ամէն ըսէ։ Ո՞վ կը ճանչնայ, որ Աստուած բարի Աստուած է։ Ամէն հարցնելուս դուն պատասխանէ ինծի։ Ձեռքով, ամէն, ամէն։ Ո՞վ կը ճանչնայ, որ Աստուած ողորմած Աստուած է։ Գիտես ինչ, սկսիր մտածել ասոնց մասին։ Բարի Աստուած։ Ողորմած Աստուած։ Ողորմած Աստուած, այսինքն ամէն ժամանակ, երբ ես եւ շուրջի մարդիկս արժանի չենք տեսներ, Աստուած կը ողորմի, ինքը ողորմած է։ Ո՞վ կը ճանչնայ Աստուծոյ որպէս զօրաւոր Աստուած։ Ո՞վ կը ճանչնայ Աստուծոյ որպէս բժշկող Աստուած։ Ո՞վ կը ճանչնայ Աստուծոյ որպէս ազատագրող Աստուած։ Լաւ, ո՞վ կը ճանչնայ Աստուծոյ, հոս պէտք է ձայնս ցածցնեմ ասի, քանի որ շատ, ո՞վ կը ճանչնայ Աստուծոյ որպէս սուրբ Աստուած։ Աստուած սուրբ է, մաքուր է։ Կը ճանչնա՞ս որպէս սուրբ Աստուած։ Բայց վերջին հարցումս, որ քեզի պիտի հարցնեմ, մինչեւ առտու կրնանք Աստուծոյ մասին այսպէս խօսիլ։ Ո՞վ կը ճանչնայ Աստուծոյ որպէս ապշեցնող Աստուած։ Մի աճապարեր, մէկ հատ ձեռքդ նախքան բարձրացնես, մտածէ յետոյ։ Ո՞վ կը ճանչնայ Աստուծոյ որպէս ապշեցնող Աստուած, այսինքն Աստուած, որ ինքը կ'ապշեցնէ իր ժողովուրդին։ Այսինքն իր ժողովուրդին չսպասած բաներով իրեն կ'ապշեցնէ։ Կը ճանչնա՞ս Աստուծոյ որպէս ապշեցնող Աստուած։ Բայց ես խոնարհաբար իմ անունով կ'ուզեմ խօսիլ եւ քու անունով, որ ես աւելի կարիքը ունիմ եւ դուն աւելի կարիքը ունիս, որ ճանչնաս աւելի, թէ Աստուած ինչպիսի ապշեցնող Աստուած է։ Եւ այսօրուայ իմ խօսքիս վերնագիրն է ապշեցնող Աստուած։ Աստուած ապշեցնող Աստուած է։ Այսինքն, դուն հիմա վերնագիրը կը լսես կոր եւ կ'ըսես, հա, ապշեցնող Աստուած։ Գիտես, մեր կեանքին մէջ կը մտնէ աս խօսքը, մեր կեանքի ամէն բնագաւառները կը մտնէ, մեր կեանքի ամէն տարբեր ժամանակները կը մտնէ եւ կը սկսիս մտածել, ինչպէս Աստուած ապշեցնող Աստուած է։ Ես քեզի ըսեմ, այսինքն օր մը կեանքիդ մէջ բան մը եղեր էր եւ դուն կը սպասէիր, որ գոնէ այսպէս վերջանայ, եւ ինքը այսպէս, որ դուն սպասեցիր, չի վերջացար, ինքը ուրիշ ձեւով վերջացաւ։ Այսինքն ինքը քու սպասումներդ որ լաւ են, նոյնիսկ քու սպասումներուդ համապատասխան չէ, բայց ինքը ամէն ժամանակ կ'ապշեցնէ քեզի։ Աստուած ապշեցնող Աստուած է։ Ամէն բան, որ կեանքիդ մէջ մինչեւ այսօր ապրեցար, եթէ մէկ-մէկ յիշես, քեզի համար ապշեցուցիչ է։ Հիմա ես կրնամ մէկ-մէկ, մէկ-մէկ, հոստեղը քանի հոգի կայ, մէկ-մէկ կրնայ ձեր կեանքերուն մէջ տարբեր կեանքի ժամանակաշրջան ըսեմ, օրինակ, կ'ըսեմ, կը յիշե՞ս ատ օրը, որ փրկուեցար, ինչ զգացում էր ատ, ինչ բարի լուր էր քեզի համար, կ'ըսես, «Վաու»։ Մտածէ մէկ հատ, ինչ ապշեցուցիչ իրականութիւն էր ատի։ Յետոյ կը յիշես տարբեր ժամանակուայ մէջ ուրիշ բան մը եղաւ, ուրիշ բան մը եղաւ։ Եւ կ'անցնի կոր օրեր, եւ դուն կը տեսնես կոր, որ Աստուած ապշեցուցիչ Աստուած է։ Եւ ինչու Աստուած ապշեցուցիչ Աստուած է, շատ ըսեմ նէ աս բառը կ'երեւայ պիտի կախուի, բայց ինչու Աստուած, աւելի կամաց ըսեմ նէ չի կախուիր կարծեմ։ Ինչու Աստուած ապշեցուցիչ Աստուած է։ Որովհետեւ ինքը եւ իր ծրագիրները, եւ իր կամքը, եւ իր մտածումները աւելի բարձր են, քան մեր մտածումները, քան մեր կամքը եւ քան մեր սպասումները։ Աստուած ապշեցուցիչ Աստուած է, որովհետեւ մեր սպասումները, որ լաւ են նաեւ, բայց Աստուծոյ պատրաստածը մեզի համար աւելին է, ատոր համար ինքը շոկ կ'ընէ քեզի։ Եւ ես կը վստահեցնեմ քեզի, մինչեւ վերջին շունչդ, եթէ դուն ապրիս Քրիստոսի խօսքերով, դուն քու կեանքիդ մէջ շատ ասանկ ժամանակներ պիտի ունենաս։ Լաւ ձեւով։ Լաւ ձեւով։ Լաւ ձեւով։ Կրնայ ըլլալ մտածես կեանքիդ մէջ այնքան բաներ ըրաւ Աստուած, այլեւս ինչին ապշիս։ Այնքան մեծ են վկայութիւններդ, որ այլեւս ես քեզի ըսեմ, ասի լաւ լսէ, Աստուած քու վկայութիւններդ աւելի մեծ է։ Քանի որ աւելի մեծ է, աւելի մեծ վկայութիւններ կրնայ տալ քու կեանքիդ մէջ։ Այսինքն ես եկեր եմ այսօր քեզի ըսելու, այն ամէն ինչը որ Աստուած ըրեր է, աւելի մեծ բաներ կրնայ անել, որովհետեւ ինքը կարող Աստուած է։ Ամէն։ Եւ աս խօսքը, աս թեման այսօր, մենք պիտի մտնենք աստուածաշնչեան գլուխի մը եւ մի քանի համարի մէջ, եւ ատոր հիման վրայ պիտի խօսենք։ Այսօրուայ խօսքին վերնագիրն է ապշեցուցիչ Աստուած։ Ասի մտքէդ չերթար, դուն գիտցիր, որ քու Աստուած քեզի ապշեցնող Աստուած է։ Բայց գիտես ինչ, ամէն ժամանակ որպէս մարդ մենք մեծ հիասթափութիւն կ'ապրինք, երբ աշխարհը, մեր շուրջի մարդիկ մեզի կ'ապշեցնեն նորէն, բայց ոչ լաւ ձեւերով։ Բարձր հիասթափութիւն կ'ապրինք, զօրաւոր վէրքեր կ'ունենանք եւ շատ բաներ, երբ որ անսպասելի հարուածներ, անսպասելի անակնկալներ կ'ըլլայ, նորէն կ'ապշինք, ոչ լաւ ձեւով, բայց ես ձեզի ըսեմ, Աստուած ամէն ժամանակ իր ժողովուրդին կ'ապշեցնէ, որ իր բարութիւնով, իր ողորմութիւնով, իր սրբութիւնով, իր զօրութիւնով։ Քիչ առաջ ձեռք բարձրացուցիր։ Ես կ'ուզեմ ամէն մէկ անգամ որ ձեռք բարձրացուցիր, մտածես, այն բարի Աստուածը, ողորմած, սուրբ, զօրաւոր, հրաշքներ ընող, բժշկող, ամէն ժամանակ կ'ապշեցնէ քեզի իր էութիւնով եւ ոչ թէ ուրիշ ձեւով։ Այսինքն, ամէն ժամանակ կեանքիդ մէջ բարութեան շոկ պիտի ուտես դուն։ Մէկ հատ ալ ըսեմ։ Կեանքիդ մէջ, եթէ քայլես միակ եւ ճշմարիտ Աստուծոյ, որուն մենք կը հաւատանք, Հայրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին, դուն ամէն ժամանակ բարութեան շոկ պիտի ապրիս։ Որ ասքան բարութիւն տեսեր եմ, ասի աւելի մեծ էր։ Ողորմութեան շոք։ Այսչափ ողորմութիւն, հիմա աւելի մեծը, սուրբը, սրբութեան շոք, պիտի տեսնես այդչափ սրբութիւն եւ աւելին։ Աստուած ապշեցնող Աստուած է իր էութիւնով։ Ամէն։ Բան մը պիտի ըսեմ կարեւոր։ Երկար ժամանակ քեզի համբերող Աստուած նորէն քեզի կը համբերէ, հոն դու շոք կ'ըլլաս։ Ասի աս կողմին էր։ Լուրջ զգացի, չէր դար կոր ատ կողմ։ Բայց ես ձեզի լաւ լուր տուի, Աստուած ձեզի կը համբերէ։ Հալելույա։ Եկէք հիմա մտնենք այն խօսքին մէջ, որ այսօր սրտիս մէջ կայ, որ սերտենք։ Մի քանի գլուխ է։ Եսայեայ 43-րդ գլուխ, մի քանի համարները պիտի սերտենք։ Մի քանի համարները զատ-զատ պիտի խօսինք եւ քննարկենք, եւ այսօրուայ իմ քարոզս ասի է։ Եսայեայ 43, 18-րդ խօսքէն կը սկսինք։ Ծանօթ խօսք է, եթէ դուն Աստուածաշունչ կը կարդաս, ծանօթ խօսք է։ Ես երբ որ կ'աղօթէի կոր, սրտիս մէջ ձայն մը լսեցի, համար մը, որ Եսայեայ 43-ն էր։ Եւ ուզեցի հասկնալ Աստուած ինչ կ'ուզէ կոր ըսել այսօր իր ժողովուրդին, եւ բացուեցաւ։ Եկէք սկսինք կարդանք, 18-էն 22-րդ խօսքը պիտի կարդանք, յետոյ պիտի սկսինք զատ-զատ քննարկել եւ ձեզի հետ բաժնեկցիմ այն ուղերձը, որ սրտիս մէջ կայ։ Սկսինք կարդալ։ Առաջուանները մի յիշէք ու հին բաները մտքերնիդ մի բերէք։ Ահա ես նոր բան մը պիտի ընեմ, որ հիմա պիտի յայտնուի։ Գիտե՞ս որու կը խօսի Աստուած։ Եթէ գիտես, կը խնդրեմ պատասխանէ։ Քեզի։ Ինծի։ Շարունակեմ։ Միթէ զանիկա պիտի չգիտնա՞ք, հարց կու տայ։ Ես անապատի մէջ ալ ճամբայ պիտի բանամ ու անջրդի երկրի մէջ գետեր պիտի բխեցնեմ։ Միշտ կ'ուզեմ մտածես վերնագրին մասին, սկիզբը խօսածիս մասին եւ համարները, որ կը կարդանք։ Աստուած հոստեղը կը խօսի կոր։ Եւ քեզի ըսեմ, մեր հայերէնով նորմալ բաներ չի խօսիր կոր։ Ու անջրդի երկրի մէջ գետեր պիտի բխեցնեմ։ Նայեցէք, զիս դաշտի գազանները, չագալներն ու ջայլամները պիտի փառաւորեն։ Վասն զի իմ ժողովուրդիս, որու՞։ Իմ ժողովուրդիս, այսինքն բոլոր անոնք, որ ընդունած են ինծի, դարձած են իմ ժողովուրդը, իմ ընտրեալներուս խմցնելու համար անապատի մէջ ջուրեր եւ անջրդի երկրի մէջ գետեր պիտի տամ։ Եւ այս ժողովուրդը ինձ, ներողութիւն, եւ այս ժողովուրդը ինծի համար ստեղծեցի, անոնք իմ գովութիւնս պիտի պատմեն։ 22-րդ խօսք։ Բայց դուն ինծի չկանչեցիր, ով Յակոբ, հապա ինծմէ ձանձրացար, ով Իսրայէլ։ Յակոբը եւ Իսրայէլը, իրականութեան մէջ Յակոբը Իսրայէլն է, կը ներկայացնէ Աստուծոյ ժողովուրդը, բայց աս պարագային ոչ թէ միայն Իսրայէլ ժողովուրդը, այլ Աստուծոյ ժողովուրդը բոլոր անոնք, որ Յիսուս Քրիստոսի արիւնի եւ յարութեան միջոցով հիմա Աստուծոյ ժողովուրդին մաս կազմած են։ Մինչեւ 22-րդ խօսք կարդացինք, բայց հիմա պիտի սկսինք զատ-զատ համարներով իրար հետ խօսիլ։ Եկէք առաջինը կարդանք, եթէ սկիզբէն։ Առաջուանները մի յիշէք։ Բառին բուն իմաստով, ինչպէս կը կարդաս, կ'ուզեմ նոյնպէս մտածես։ Առաջուանները մի յիշէք ու հին բաները մտքերնիդ մի բերէք։ Ահա ես նոր բան մը պիտի ընեմ, որ հիմա պիտի յայտնուի։ Նախքան քարոզս շարունակեմ, ես կ'ուզեմ որ հարց տալ բոլորիդ, եւ պատասխանը գիտեմ, որովհետեւ չեմ կարծեր մարդ մը կայ, որ աս հարցումիս անանկ պատասխան չի տար։ Ո՞վ կ'ուզէ իր կեանքի մէջ նոր բաներ։ Ո՞վ կ'ուզէ իր կեանքի մէջ փոփոխութիւններ։ Աստուածային նորութիւններ։ Աստուածային փոփոխութիւններ։ Ո՞վ կ'ուզէ իր կեանքի մէջ աղօթքներ պատասխանուի։ Արդէն ձանձրացեր ես, երկար տարիները կ'աղօթես, որ թող պատասխանուի այլեւս։ Չէ, ասանկ բան մը ելաւ։ Ես հետդ եմ, թող պատասխանուի այլեւս։ Կը բաւէ։ Կ'ուզես, այո՞։ Սիրելիներ, եկէք բանէ մը զգուշանանք հոստեղը։ Եթէ զգացիք, Աստուած բան մը կը սորվեցնէ կոր իր խօսքին մէջ։ Աստուած երբ որ 19-րդ խօսքին մէջ կ'ըսէ կոր, ահա ես նոր բան մը պիտի ընեմ, որ հիմա պիտի յայտնուի, եւ յետոյ կը շարունակէ կոր, այդ նոր բանին մասին կը խօսի կոր, նախքան նոր բանի մասին խօսի, ատկէ առաջ բան մը կայ կը զգուշացնէ կոր, որպէսզի նոր բաներու մասին սկսի խօսիլ։ Եւ ի՞նչ է այդ զգուշացումը, հետեւեալն է. առաջուանները մի յիշէք։ Ու հին բաները մտքերնիդ մի բերէք։ Աստուած նախքան սկսի իր խօսքը աս համարի մէջ, նայեցէք, եթէ ասանկ սկսիր. ահա ես նոր բան մը պիտի ընեմ, որ պիտի յայտնուի, անապատին մէջ ջուրեր պիտի բանամ, ասանկ չսկսաւ խօսքը։ Նախ եւ առաջ կ'ըսէ, առաջուանները մոռցէք, գործ մը կայ անելիք, բան մը կայ պէտք է ընենք իրար հետ, ով իմ ժողովուրդ, կ'ըսէ Աստուած։ Եթէ նոր բաներուն մասին կ'ուզէք լսել, մէկ հատ կեցէք, եկէք, բան մը կայ պէտք է ընենք։ Եւ ատի ի՞նչ է, կ'ըսէ, առաջուանները մի յիշէք։ Ու հին բաները մտքերնիդ մի բերէք։ Շատ բաներ կայ այսօր մեր կեանքերուն մէջ, որ չի նորոգուիր կոր, քանի դեռ հիները կան։ Որովհետեւ դեռ մենք բաներ կայ հիներէն կը յիշենք կոր, դեռ բաներ կայ մեր մտքերը կը բերենք կոր հինէն։ Հիները կը փափաքինք կոր։ Մեր ուզածին պէս կ'ուզենք կոր ըլլայ։ Աստուած կ'ըսէ կոր, առաջուանները մի յիշէք։ Ուրիշ բառերով, գիտես ինչ կրնաս հասկնալ, մի յիշէք, ուրիշ բառերով, մէկ կողմ դրէք այլեւս, վազ անցէք, ասանկ, ուրիշ։ Դուն ամէն ժամանակ պիտի հասկնաս, որովհետեւ ես եւ դուն իրար հետ համաձայնեցանք, որ ես անձամբ կ'ուզեմ նոր, այն Աստուծմէ եկած նոր վերնագիրը, շատ բաներ։ Բայց ես եւ դուն պէտք է հասկնանք, որ պայմաններ կայ։ Շատ մը բաներ իրականանալու պայմաններ կայ։ Եւ Աստուած իր խօսքով կը սորվեցնէ, որպէս յետոյ Աստուած, ժողովուրդը Աստուծոյ չըսէ, ո՞ւր է ատչափ խօսեցար։ Պատկերացուր հիմա Աստուած ըսած ըլլար, ես նոր բան մը կ'ընեմ։ Եւ յետոյ ժողովուրդը չի տեսնէ նոր բան մը։ Յետոյ ժողովուրդը հանգիստ ըսէ, ո՞ւր է։ Աստուած կը զգուշացնէ եւ կը սորվեցնէ նոր բան մը ըլլալու համար պայմաններ կայ։ Գործողութիւն մը կայ, որ քու կեանքիդ մէջ պէտք է ընես։ Առաջուանները մի յիշէք ու հին բաները մտքերնիդ մի բերէք։ Կրնայ ըլլալ հիմա ըսես, հովիւ, շատ ըսիր, մասնաւոր։ Եւ ես կ'ուզեմ որ շեշտել ուրիշ բան մը։ Նայեցէք, Աստուծոյ խօսքին մէջ ամէն բան, որ Աստուած խօսեր է եւ լուծում տուեր է, եւ սորվեցուցեր է ատոր մասին, վստահ եղէք, թշնամին ալ գիտէ Աստուծոյ խօսքը, եւ որովհետեւ Աստուած խօսեր է ատիկա, թշնամին անպայման պիտի ընէ ամէն բան, որ ինքը արգելք կենայ, այն արգելքով, որ ինքը գիտէ։ Թշնամին առաջուանները պիտի յիշեցնէ քեզի։ Հին բաները մտքիդ պիտի բերէ, որպէսզի անապատը չճեղքուի քեզի համար։ Որովհետեւ ինքը գիտէ պայմաններ կայ Աստուած դրեր է, եթէ յարգես, փոփոխութիւններ կու գայ։ Ես աս վերջին ժամանակները շատ կ'աղօթեմ կոր ասոր համար եւ իրապէս սրտանց։ Գիտէք ի՞նչ։ Կ'ըսեմ, Տէր Աստուած, ես չեմ ուզեր կոր, որ եկեղեցիին միջոցով, այն ծառայութեան միջոցով, որ կայ այստեղ եւ ուր որ է, social media, ուր որ է, ես չեմ ուզեր կոր տեսնել մարդիկ խանդավառուած քու խօսքով։ Ես կ'ուզեմ կոր տեսնել մարդիկ փոխուած իրենց կեանքերով։ Ես կ'ուրախանամ եւ Աստուած կ'ուրախանայ, երբ որ կը տեսնէ ժողովուրդ մը, որ իր խօսքով խանդավառուած է, բայց Աստուծոյ կամքն է մարդոց կեանքերը փոխուին։ Ճեղքումները գան, Աստուծոյ փառքը ծագի, չարը հեռանայ, հիները անցնին եւ ամէն բան նոր ըլլան։ Աստուած կը կամենայ այս ամէնը։ Եւ ատոր համար Աստուած իմ սրտիս մէջ դրաւ, սիրելիներ, եւ ես շատ կ'ուզեմ կոր, որ հոստեղը երկուքս այս ծառայութեան մաս կազմենք, ես պիտի խնդրեմ դուն սկսիս մտածել։ Նայեցէք, բաներ կայ, ես որ հինէն կ'ըսեմ, գիտէք ինչ նկատի ունիմ, հին նոյնիսկ անցեալ շաբաթ, եթէ օտար է, Աստուծմէ չէ, հին կրնայ ըլլալ 10 տարի, հին կրնայ ըլլալ 3 տարի, հին կրնայ ըլլալ մէկ շաբաթ, հին կրնայ ըլլալ 3 օր։ Եթէ ինքը օտար է, եթէ ինքը խանգարող է, Աստուած կ'ուզէ կոր բերել նորը։ Աստուած կը խօսի կոր հոս, կ'ըսէ կոր իմ ժողովուրդս, իմ ընտրեալ ժողովուրդս, ահա ես նոր բան մը պիտի ընեմ եւ գիտէք ինչ, պիտի յայտնուի ատիկա։ Դու պիտի տեսնես ատիկա։ Կրնայ ըլլալ քու սպասած ժամանակը չէ, բայց անպայման, եթէ հաւատաս։ Ատոր համար, սիրելիներ, կարդացէք։ Առաջուանները մի յիշէք ու հին բաները մտքերնիդ մի բերէք։ Հիմա ես աւելի պիտի բանամ եւ պիտի հասկնաք դուք ինչի մասին է։ Երկրորդ կէտը, որ կ'ուզեմ կոր շեշտել, որ քիչ առաջ ըսի, այսօր բաներ կայ քու կեանքիդ մէջ, որ նորը չի գար կոր, որովհետեւ դեռ հիները կան։ Ասի մէկ։ Երկու, հետաքրքիր բան մը։ Ես Աստուծմով զգացի ներսէս, որ Աստուած կ'ուզէ ըսել իր խօսքով այսօր, որ նոր բաներ կան յայտնուած շատ մը մարդոց կեանքին մէջ, բայց մէկ կողմ դրուած։ Ես չեմ գիտեր, ատիկա կրնայ ըլլալ յայտնութիւն է, ատիկա կրնայ ըլլալ որեւէ մէկ աստուածային քայլ էր քու հանդէպ, ատիկա կրնայ ըլլալ որեւէ մէկ խօսք էր, ինչ կրնայ ըլլալ, շատ բաներ կրնայ ըլլալ։ Հիմա ես կ'ուզեմ որ հետաքրքիր հարց տալ քեզի, որովհետեւ հետս կը պատահի։ Կայ բան մը, որ կու գայ քեզի, նոր բան մը կը տրուի քեզի, եւ ատչափ ալ արժէքը չես գիտնար ատոր։ Մէկ կողմ կը դնես, կը հիննայ։ Եւ կ'ըսես, ասի մեղք չէ, մէկ կողմ դրեր եմ։ Դժբախտաբար շատ ալ բաներ կայ այսօր մեր կեանքի մէջ, աս խօսքին հակառակ, որ նորը յայտնուեր է, բայց մէկդի դրուեր է։ Ես ձեզի ըսեմ, սիրելիներ, Աստուած այստեղ գտնուող եւ մեզի դիտողներուն մէջ, ասի լսէ, շատ մը հարցեր կար արդէն Աստուած խօսեր է, ելքը ցցուցեր է, ամէն ինչ։ Բայց այդ ելքի ճանապարհին չես հնազանդած դուն։ Այսինքն, եթէ այսօր քու կեանքիդ մէջ այդ պրոբլեմը, որ պէտք է լուծուէր, բայց դեռ պրոբլեմ է, ոչ ամէնը, կայ բաներ, ես հիմա ներսէս գիտեմ որ կայ բաներ, որեւէ մէկ հարց, հոգեւոր կրնայ ըլլալ հարց, սուգի մէջ ես։ Ես քեզի կ'ուզեմ որ ըսել, Աստուած քու կեանքիդ մէջ ըրեր է ինչ որ բան, որ դուն ազատ ըլլայիր։ Հիները քեզի չեն ձգեր կոր, որ դուն ազատ ըլլաս։ Սիրելիներ, Աստուած երբ որ նորը կու տայ, մէկ կողմ դնելով մի արժէքազրկէք ատիկա։ Ինչ կրնայ ըլլալ, ատիկա չեմ գիտեր։ Բայց եթէ դուք այստեղ նստած, եթէ հաւատացող ժողովուրդ էք, որ Աստուած ողջ Աստուած է, խօսող Աստուած է, լսող Աստուած է, ինքը ողջ Աստուած է։ Յիսուս Քրիստոսը 2000 տարի առաջ յարութիւն առաւ մեռելներէն եւ ինքը ողջ է։ Մենք կը պաշտենք եւ կ'երկրպագենք ողջ Տիրոջ, որ ինքը ներկայ է մեր մէջ իր հոգիով, մեզի կ'առաջնորդէ, մեզի կը սորվեցնէ, մեզի ամէն ճշմարտութեան մէջ կ'առաջնորդէ, մեզի կը բժշկէ, կ'ազատագրէ, կը մխիթարէ։ Քովդ գրէ. «Աստուծմէ եկածին լաւ նայիր, զգոյշ եղիր»։ Եւ կամ ուրիշ բան մը ըսեմ։ Աստուծոյ հրահանգին, առաջնորդութեան զգոյշ եղիր։ Թերեւս ինչ որ մէկ օր Աստուած քեզի ըսեր էր, օրական ասինչ ժամուն աղօթք ըրէ աս նիւթով։ Եւ ատի ատանկ ալ մէկ անգամ, երկու անգամ, երեք անգամ, չորս անգամ, հինգ անգամ ըրիր, հիմա մէկ կողմ է։ Զգոյշ եղէք Աստուծոյ առաջնորդութեան։ Այն ինչ որ Աստուծմէ կու գայ, արժէքով պահեցէք ատիկա։ Երկիւղածութեամբ հնազանդեցէք Աստուծոյ ձայնին, որովհետեւ եթէ Աստուած կը խօսի, այնտեղ դուն պիտի տեսնես նոր բաներ։ Չէ՞, դուք կը հաւատա՞ք, որ մեր Աստուած նոր բաներ ընող Աստուած է, նորութեան Աստուած է։ Նորութիւնը սիրող ժողովուրդ ենք։ Աստուած լաւ նորութիւններ ունի մեզի համար։ Աշխարհը լաւ նորութիւններ չունի քեզի համար։ Բայց Աստուած ամէն ժամանակ նորութիւններ ունի քեզի համար լաւ, ատոր համար ալ աւետարան բարի լուր ըսել է։ Փառք Յիսուսին իր խօսքին համար, որ մեր մէջ է, որ մեր քայլերը կը լուսաւորէ, մեզի կը սորվեցնէ։ Ամէն։ Եկէք շարունակենք։ Պիտի կարդանք, շարունակենք։ Հիմա։ Միթէ զանիկա պիտի չճանչնաք։ Ես անապատի մէջ ալ ճամբայ պիտի բանամ ու անջրդի երկրի մէջ գետեր պիտի բխեցնեմ։ Ո՞ւր պիտի բանայ Աստուած ճամբայ։ Անապատի մէջ։ Այնտեղ, ուր որ անկարելի է։ Այնտեղ, ուր որ յոյս չկայ։ Այնտեղ, ուր որ զգացումները հաճելի չեն։ Կ'ուզեմ լաւ լսես։ Եւ որ դուն անապատի մէջ ես, անապատն է օրինակը հոս, ուրեմն ես ալ կրնամ ասանկ օրինակներ տալ։ Այնտեղ, ուր որ անկարելի կը թուայ, այնտեղ, ուր որ տաք է եւ նեղացուցիչ է, ես անապատի մէջ ալ ճամբաներ պիտի բանամ։ Ու անջրդի երկրին մէջ գետեր պիտի բխեցնեմ։ Ո՞ր մէկ երկրին մէջ։ Ուր որ ջուր չի կայ։ Անջրդի։ Ուր որ չի կայ ատիկա, ես հոն տեղէն պիտի բխեցնեմ։ Ինչ հետաքրքիր է մեր Աստուած։ Հիմա հետս համաձայն ես, որ Աստուած ինչի Աստուած է։ Ապշեցնող Աստուած է։ Ինչու գիտես։ Ինչու ջուր եղած տեղերէն ջուր չի տար կոր, ինքը ջուր չեղած տեղերէն ջուր պիտի տայ։ Որովհետեւ ինքը Աստուած է եւ ինքը ամէն բան կարող է։ Եւ ինքը իր խօսքով ըսել կ'ուզէ կոր, որ հակառակ ամէն ինչին ես Աստուած գիտեմ հոգալ իմ ժողովուրդին։ Հոս ջուր չկայ, ես ջուր կը բանամ իրենց համար։ Անապատի մէջ ճամբայ կը բանամ իրենց համար։ Աստուած կը խօսի կոր հոս իր մասին, թէ ինքը ապշեցուցիչ Աստուած է։ Ես քեզի ըսեմ, երբ որ անապատը կը բացուի, վստահ դուն կ'ապշիս։ Երբ որ անջրդի տեղերը կը սկսին ջուրով լեցուիլ, վստահ կ'ապշիս։ Զիս դաշտի գազանները, չագալներն ու ջայլամները պիտի փառաւորեն, վասն զի իմ ժողովուրդիս, իմ ընտրեալներուս խմցնելու համար անապատի մէջ ջուրեր եւ անջրդի երկրի մէջ գետեր պիտի տամ։ Եւ այս ժողովուրդը ինծի համար ստեղծեցի, անոնք իմ գովութիւնս պիտի պատմեն։ Սիրելիներ, Աստուած գերբնականը կ'ուզէ կոր ընել կեանքիդ մէջ, բայց հիները արգելք կ'ըլլան կոր այդ ամէն ինչի համար։ Հիները արգելք կ'ըլլան կոր այդ ամէն ինչի համար։ Զօրաւոր ճեղքում, զօրաւոր փոփոխութիւններու մասին կը խօսի կոր այս համարը։ Անապատ, ճամբայ, ջուրեր, ուր որ ջուր չի կայ, բայց կ'ըսէ կոր, սիրելի Աստուծոյ ժողովուրդ, նորերը պիտի ընեմ, բայց հիներ կայ, ինծի արգելք են։ Եւ հետաքրքիրը, ամենահետաքրքիրը հոս է։ Մի յիշէք եւ մտքերնիդ մի բերէք։ Այդ հիները ո՞ւր կը բնակուին կոր։ Ոչ թէ քու տունին մէջ, ոչ թէ քու քովինին մէջ, քու հոստեղդ։ Կ'ուզեմ ինծի նայիս։ Որովհետեւ կ'ըսէ կոր մի յիշէք եւ ո՞ւր մի բերէք, մտքերնիդ մի բերէք։ Հոս Աստուած կ'ուզէ կոր ազատ ըլլայ մեր աստեղը։ Եթէ դուն չես կարեւորեր աստեղը, ես քեզի ըսեմ, աստեղը շատ կարեւոր տեղ է, որովհետեւ պատերազմը մտքին մէջն է։ Եւ Աստուած այսօր իր խօսքով կ'ուզէ կոր ըսել քեզի, որ դուն ինչպէս կը մտածես, ինչ կը յիշես, ատանկ ալ դուն կ'ապրիս, Աստուած ըսել կ'ուզէ կոր քեզի, որ այդ ամէնը, որ արգելք են, այստեղդ հանէ, որպէսզի տեսնես անապատները բացուած, որպէսզի տեսնես անջրդի տեղերը ջուր լեցուած, հոստեղդ արգելք կայ։ Առաջուաններէն մնացած արգելքներ են, բայց այդ առաջուանները շատ երկար ժամանակ պայման չեն ըլլան, կրնան ըլլալ երեք օր առաջ։ Ես գիտես ինչ կայ սրտիս մէջ հիմա, ձեզի պիտի ըսեմ։ Աղօթք կայ, որ դուն կ'աղօթես կոր, եւ այդ աղօթքը այլեւս հիասթափութիւնով սկսեր ես ընել։ Կամ կը կարծես կոր, կը հաւատաս կոր, բայց այդ աղօթքը այլեւս յոգնեցուցիչ բան դարձեր է քեզի համար։ Ես քեզի կրնամ այսօր քաջալերել եւ քեզի ըսել, կրնաս առաջուանները մէկ կողմ դնել, հաւատքով սկսիլ աղօթել։ Կրնաս հաւատքով սկսիլ աղօթել քու նիւթիդ համար։ Առաջուանները, այսինքն, այդ նիւթը, որ ծանրացեր է քու վրադ, այլեւս Աստուծոյ զօրութիւնով դուն հաւատքով աղօթես ատոր համար։ Յիսուսի անունով։ Ես կ'աղօթեմ Յիսուսի անունով, որ ինծմէ սկսած ամէն մէկուս միտքը ազատ ըլլայ ամէն ինչէ, որ պէտք չէ մեր մտքերուն մէջ ըլլայ։ Ես կ'աղօթեմ Յիսուսի անունով, որ ամէն բան, որ այսօր մեր մտքերուն մէջ արգելք են, որպէսզի նորը ընէ Աստուած, թող քանդուի Յիսուսի անունով։ Ամէն բան, որ առաջուընէ եւ կ'ուզէ կոր շրջիլ, ետ գալ մեզի, ետ գալ մեզի, ետ գալ, դուն կը փախիս կոր, ինքը ետ առջեւդ է, կը փախիս կոր, ետ առջեւդ է։ Յիսուսի անունով թող ըլլայ քանդուած այդ ամէնը այլեւս, որպէսզի նորերը գան։ Որպէսզի դուն սկսիս ազատ ըլլալ աստեղէդ, որպէսզի ճեղքուին այդ տեղերը, որ պէտք է ճեղքուին։ Այլեւս ես եւ դուն կարծեմ կ'ուզենք կոր, որ տեսնենք փոփոխութիւնները, ապրինք փոփոխութիւնները, հաւատանք փոփոխութիւններուն։ Ամէն, հալելույա, այո, բայց բան մը կայ, որ հոստեղէն պէտք է ըլլայ գործողութիւնը։ Բան մը կայ, որ հոստեղէն պէտք է ըլլայ գործողութիւնը։ Քանի՞ հոգի կայ, որ եթէ քեզի հարցնեմ 24 ժամէդ, քանի ժամդ, կամ քանի վայրկեանդ, կամ քանի սեկոնտդ կը նստիս եւ առաջուայ բաները կը մտածես։ Կրնայ ըլլալ մէկ դէպք, կրնայ ըլլալ մէկ հարց, կրնայ ըլլալ մէկ նիւթ։ Քեզի հարց տուի, 24 ժամուայ մէջ, ես քեզի բան մը ըսեմ, քանի՞ անյաջողութեանդ մասին կը մտածես։ Քանի՞ վատ դէպքի մասին կը մտածես։ Քանի՞ անպատասխանուած աղօթքի մասին կը մտածես։ Կը զգաք կոր ինչ լեղի է, առաջուաններն են ասոնք։ Իսկ նորերը ի՞նչ են, որ Աստուած կ'ուզէ կոր բերել։ Ի՞նչ կը կարծես, այդ գետը ի՞նչ կ'ընէ, ջուրը ի՞նչ կ'ընէ կը կարծես դուն։ Կու գայ կը մաքրէ։ Եւ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, Աստուծոյ խօսքը ջուրի նման է։ Կու գայ կը մաքրէ։ Որ հոստեղի եղած ամէն արգելք, աղտ հեռանայ։ Բայց ես քեզի պարապի հարց չտուի, որ դուն որչափ կը մտածես, ըսեմ ինչու՞։ Որովհետեւ Աստուած կ'ըսէ կոր, առաջուանները մի յիշէք, հին բաները մտքերնիդ մի բերէք, Աստուած կ'ըսէ կոր, որ ժողովուրդ, գործողութիւն մը կայ, որ պէտք է ընէք, նստելու, մտածելու աս ամէն ինչի մասին, ես կը կարծեմ Աստուած կ'ըսէ, նստեցէք, մտածեցէք իմ խօսքերու մասին։ Եւ պատահական չէր, երբ որ Յեսուին կանչեց, ըսաւ. «Գիշեր եւ ցորեկ իմ խօսքիս վրայ մտածէ»։ Առաջուանները ե՞րբ են։ Թիւ տուի, ե՞րբ են։ 10 տարի առաջ, 5 տարի առաջ, 1 տարի առաջ, 3 օր առաջ, կրնայ ըլլալ հոս չգալդ։ Դուն պիտի սորվիս առաջուայ մէջ չմնալ։ Եթէ դուն ուզես կոր առջեւ երթալ, դուն պիտի սորվիս առաջուանին մէջ չմնալ։ Եւ ես քեզի եկեր եմ այսօր ըսելու, Աստուծոյ կամքն է ատի, եւ քու օգնականը Տէրն է։ Մինչեւ այն ատեն որ կ'ուզես կոր ելլել այդ առաջուանէն, որ Աստուծոյ կամքին համաձայն չէ, եւ երթալ այդտեղ, ուր որ Աստուծոյ կամքն է, ես քեզի ըսեմ, Աստուած հետդ է։ Մենք պիտի հասկնանք, որ առաջուաներուն մէջ պիտի չմնանք։ Անօրէնը, ո՞վ է անօրէնը, ինծի կ'ըսես։ Այո։ Անօրէնը ամէն ժամանակ կ'ուզէ, որ քեզի պահէ հոն։ Աստուած կ'ուզէ ճեղքել անապատները եւ այնտեղ, ուր որ անկարելի կը թուայ, իր ժողովուրդին համար կարելի դարձնէ։ Յիսուսի անունով։ Հալելույա։ Կը յիշե՞ս ինչ ըսի քիչ առաջ։ Ես գիտեմ կոր, որ աս խօսքերը քեզի կը քաջալերեն կոր, բայց ես չեմ ուզեր կոր դուն քաջալերուիս, որովհետեւ կրնայ ըլլալ քաջալերանքը յետոյ կը մարի։ Ես կ'ուզեմ որ դուն փոխուիս Աստուծոյ զօրութիւնով, Աստուծոյ շնորհքով։ Ես չեմ ուզեր որ դուն խանդավառուիս, երկուշաբթիդ, երեքշաբթիդ օդն ըլլայ, չորեքշաբթին վարը։ Թող երկուշաբթիդ, երեքշաբթիդ, չորեքշաբթիդ, հինգշաբթիդ, ուրբաթ, շաբաթ, կիրակիդ վերը ըլլայ։ Հիմա ինծի պիտի ըսես, ինչո՞ւ, դուն հովիւ ո՞ւր կ'ապրիս, որ մարտահրաւէրներ, բաներ չունիս։ Անշուշտ։ Բայց երբ որ Աստուած քու հետդ է, դուն վերն ես։ Դուն վերն ես։ Ատոր համար հետս ըսէ, ես պարզապէս պիտի չքաջալերուիմ։ Ես պիտի փոխուիմ։ Յիսուսի անունով։ Եւ իմ օգնականը Աստուած է։ Ամէն։ Հալելույա։ Հա, բայց շարունակենք քիչ մը։ Հին բաներ, խօսեցանք հին բաներ։ Ինչե՞ր նկատի ունէինք։ Շատ բաներ կայ, եթէ պիտի խօսինք, շատ բաներ կայ։ Բայց բաներ կայ ես գրեր եմ։ Բաներ կայ ես գրեր եմ։ Հետաքրքիր է, սրտիս մէջ կար։ Եւ հիմա ես պիտի ըսեմ, դուն մտածէ։ Հին ձախողումներ, քիչ առաջ մի քանի հատ ըսի, յետոյ հիմա պիտի շեշտեմ քիչ մը։ Ի՞նչ կայ մտքդ, ի՞նչ կայ միտքդ, ի՞նչ կայ հինէն։ Արդէն անունը վրան է հին, չէ՞։ Ի՞նչ կայ, հին ձախողումներ արդեօք։ Բայց դուն կարծեցիր ես միայն պիտի խօսիմ վատ բաներու մասին, ես պիտի խօսիմ լաւ բաներու մասին։ Արդեօք միտքդ հին յաջողութիւններ կայ միայն նորէն։ Արդեօք հին ձախողումներ կամ հին յաջողութիւններ։ Հիմա ինծի պիտի ըսես, բայց լաւ է յաջողութիւնը, այո։ Բայց գիտե՞ս ուր է վտանգաւորը, որ հին յաջողութեան վրայ մնացեր ես, նոր յաջողութիւնը քեզի կը սպասէ։ Ես պէտք է գիտնամ, որ դուք արթուն էք։ Քանի որ հոս կարեւոր բան մը կը խօսիմ որ ես եւ պիտի փոխէ ձեր կեանքը։ Ինչո՞ւ հին յաջողումներ, հովիւ։ Այո, որովհետեւ եթէ հին յաջողութիւններուդ ալ վրայ մնացած ըլլաս նէ, նոր յաջողութիւնները չի գար։ Աստուած որ կ'ըսէ, մտքերնիդ առաջուանը հանեցէք։ Ըլլայ ձեր ձախողութիւնները, ըլլայ ձեր յաջողութիւնները, ձեր յաջողութիւններուն համար Աստուծոյ փառք տուէք, բայց առջեւ գացէք, նոր յաջողութիւնները ձեզի կը սպասէ։ Հին պարտութիւններ արդեօք։ Արդեօք ատոնք հին պարտութիւններ են, պարտուած բնագաւառներ կայ։ Ես հարցում կու տամ, որ ով պիտի մտածէ, դուն, որովհետեւ ես չեմ գիտեր ամէն ինչ քու կեանքէդ։ Բայց Աստուած գիտէ եւ դուն գիտես։ Քու քովինդ որ նստեր է չի գիտեր, բայց դուն գիտես։ Կրնայ ըլլալ հին պարտութիւններ են ատոնք։ Շատ ծանր նստեր է սրտիդ։ Պարտուեր ես ատ բնագաւառի մէջ։ Եւ ատի ծանր է սրտիդ մէջ։ Եւ նորերը չի գար կոր, գաղտնիքը հոն է, որովհետեւ դուն հինին վրայ նստեր ես։ Լաւ, կրնայ ըլլալ հին յաղթանակներ է։ Հին յաղթանակներ, նոր յաղթանակներ չի գայ։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ հին յաղթանակներուն վրայ պառկեր ես։ 3 տարի է ուրախ ես, որ ասինչ թուականէն հետդ պատանք բան մը եղաւ։ Նոր բաներ թող ըլլայ։ Փառք Յիսուսին ատոնց համար։ Որովհետեւ մեր Աստուած նորութեան Աստուած է։ Մեր Աստուած ապշեցնող Աստուած է։ Աստուած չ'ուզեր, որ երբ որ դուն մարդոց հանդիպիս, ըսես, գիտես, ես 3 տարի առաջ պատմութիւն մը ունիմ։ Աստուած կ'ուզէ ասի, բայց Աստուած գիտես ինչ կ'ուզէ նաեւ։ Ես 3 տարի առաջ, 5 տարի առաջ, 1 տարի առաջ, այսօր, երեկ ես նորութիւններ ունիմ։ Աստուած նորութեան Աստուած է։ Ես քեզի շատ պատմելիքներ ունիմ։ Աստուած այսի ըրաւ իմ կեանքիս մէջ, ասի, ինծի լաւ լսէ, արդեօք հին յաղթանակներուն վրայ պառկեր ես։ Վերցուր ասի, նոր յաղթանակները քեզի կը սպասեն։ Շարունակենք։ Աղուոր է, կը մտածես կոր հետս։ Ես չեմ ուզեր գիտնալ, որ դուն չես մտածեր կոր, որովհետեւ եթէ բան մը պիտի փոխուի, պէտք է դուն մտածես։ Որովհետեւ Աստուած կ'ըսէ կոր, մի մտածէք առաջուանները, ուրեմն մտածելը զօրութիւն ունի։ Ուրեմն հիմա դուն ալ մտածէ իմ ըսածներուս մասին, ատի զօրութիւն ունի, կը փոխէ քեզի։ Արդեօք հին տխրութիւններու մէջ ես։ Ասենք դէպքեր, վայրկեաններ, ապրումներ, որ տխրութիւն պատճառած են։ Արդեօք այդ ամէն ինչին մէջն ես։ Դուք հասկցա՞ք քարոզը, այդ հինը արգելք կ'ըլլայ կոր նորին։ Աստուած իր խօսքին մէջ կ'ըսէ կոր անապատի մէջ ճամբայ պիտի բանամ իմ ժողովուրդիս։ Անապատը անանկ չմտածէք անապատ բանով, ասենք տեղ մը պարապ, հոն ճամբայ պիտի բացուի։ Մտածեցէք, ո՞ւր է անապատը, անկարելի թուացող տեղը։ Ո՞ւր է անապատը, այդ նեղացուցիչ տեղը։ Ո՞ւր է անապատը, այդ անկարելի տեղը։ Ո՞ւր է անապատը, ճամբայ ելք չեղած տեղը։ Մէջտեղ մնացինք, եղեր է հետդ, մէջտեղ մնացինք, ո՞վ պիտի օգնէ։ Ատանկ տեղ է անապատը։ Հիմա հոն կապէ։ Աստուած կ'ուզէ կոր անապատին մէջ բանալ, բայց կ'ըսէ հիները արգելք են։ Հին տխրութիւններ արդեօք կա՞ն կեանքիդ մէջ, ձեռքդ մի բարձրացներ, մտածէ։ Դէպքեր, ապրումներ, որ տխրեցուցեր են քեզ, ինչո՞ւ յատուկ կ'ըսեմ որ տխրութիւն։ Որովհետեւ տխուր սիրտը, լաւ լսէ, տխուր սիրտը ինքը կործանումի գացող ճամբային մէջ է, որովհետեւ Աստուած ուրախութեան Աստուած է։ Եւ ուրախութիւնը փաստօրէն շատ մեծ, շատ մեծ ներկայութիւն է մեր կեանքի մէջ Աստուծմէ, որ մեր կեանքի մէջ յաղթանակներ կու տայ մեզի։ Ի՞նչ ուրախութիւնը։ Հիմա ես քեզի հարց կու տամ, որ արդեօք հին տխրութիւններ կայ։ Դէպք, բաներ պատահեցաւ մարդոց միջոցով, տխրեր ես։ Ի՞նչ է ասոր անունը։ Հին։ Եւ ո՞ւր է այդ ամէնը։ Հոս։ Կ'ըսէ, ձեր միտքը այլեւս մի բերէք ատոնք։ Հիմա հին տխրութիւններ ըսի, բայց պիտի շարունակեմ։ Արդեօք նաեւ հին ուրախութիւններ։ Արդեօք դուն մէկն ես, որ կը յիշես այդ օրերը, որ ուրախ էիր։ Այո, ես գիտեմ, Աստուծոյ Հոգին այստեղ է եւ կը խօսի կոր ձեր հետ։ Ուրախ էիր։ Այդ ժամանակը դուն քեզի կը խօսիս ատեններ տունը։ Կը յիշես այդ ժամանակը, անունդ կու տաս մէկը, ատա, ինչ ուրախ էի։ Ես քեզի ըսեմ, այդ հին ուրախութիւնը կերեր է քեզի, ատոր համար նոր ուրախութիւն չի գայ կեանքիդ մէջ։ Որովհետեւ հոն ես դուն։ Արգելք կայ աստեղ, այդ հին ուրախութիւնն է ամէն ժամանակ, հին, հին, նորը ո՞ւր է։ Որովհետեւ եթէ նորը չի գայ, հինը կը կործանէ քեզի։ Որովհետեւ հինը ետ պիտի չի գայ, բայց նորը նոր է։ Հինը անցաւ։ Նորը ներկայ է։ Շօշափելի է։ Կ'ապրիս, կը տեսնես, կը լսես, նոր է, կայ։ Հինը անցաւ։ Բայց դու միայն ինծի պիտի չի լսես, համաձայներ ենք իրար, դուն ալ պիտի մտածես։ Կարեւոր բան մը։ Հին յարաբերութիւններ մարդոց հետ կեանքիդ մէջ։ Հին յարաբերութիւններ, ընկերական յարաբերութիւններ, ընտանեկան, մտերիմ, ընկերական, գրեր եմ ամէն։ Հին, նայ անունը, հին։ Իսկ քու նոր յարաբերութիւններդ որու հետ է եւ ով պէտք է ըլլայ։ Աս քարոզը ասանկ է։ Ես ալ պիտի լռեմ քիչ մը, որ դուք մտածէք։ Կերեր է կեանքդ իրենք, բան պիտի ըսեմ։ Յիսուսին եկայ, Քանի որ այս ճամբան ընտրեցի, չկան իրենք։ Մեզի դիտողներ, ձեր մէջ մարդիկ կան, ասի ձեզի է։ Յիսուսին գալուս պատճառով չկան իրենք։ Ատքան ծանր նստեր են հին ընկերութիւններդ կեանքիդ վրայ, որ Աստուած կ'ուզէ որ քեզի նոր ընկերութիւններ տալ աստուածային, չկայ։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ աստեղդ հիներն են։ Ինչ լաւ էր, երբ որ ըսի նոր բաներով կ'ուզէ, ամէն մարդ ասանկ ըրաւ։ Ահաւասիկ գործողութեան ժամանակ ամէն բան կը փոխուի։ Բայց ես հաւատացած եմ, եթէ ձեռքդ ասանկ կ'ընես, կը կամենաս, Աստուած կ'օգնէ քեզի։ Ծառայողներ, հին ծառայութիւններ, հին պտուղներ։ Ասանկ ատեններ կը յիշես այդ օրերը, ինչ փառահեղ էր, վաու։ Աստուած նոր փառահեղ օրեր ունի եկեղեցիին մէջ եւ եկեղեցիին միջոցով։ Առջեւ գնա։ Հին, Աստուծոյ խօսքին մէջ ասանկ կ'ըսես հին բառը, ասանկ հարց է, հարց։ Նոր Կտակարանը կը սորվեցնէ, հին հագուստը ձեր վրայէն հանեցէք, կ'ըսէ, նոր հագուստը հագէք ձեր վրայ։ Հինին մէջ բան մը կայ, ատ ալ սատանան գիտէ։ Ատոր համար աս ամէն ինչին հետեւէ ատանկ օդէն չըլլար կոր աս ամէնը։ Թշնամին ամէն ինչով ելեր է ատ հինը աշխատցնելու կեանքիդ մէջ։ Ինծի լաւ լսէ, հաճիս կ'աղաչեմ քեզի։ Թշնամին ամէն բան կ'ընէ կոր, որ հինը ակտիվացնէ կեանքիդ մէջ։ Աշխատցնէ, ասանկ կեանքի բերէ։ Կրնայ ըլլալ մէկն ես արդէն շատ բաներ փոխուեցաւ, ատ հինը երբ որ միտքդ գայ, իրար կ'անցնիս։ Փոփոխութիւններովդ գոհացիր, գնա ապրիր կեանքդ։ Կը բաւէ։ Սրտանց կ'ըսեմ, կը բաւէ։ Վայելէ քեզի համար, վայելէ, գնա կեանքդ վայելէ։ Կը հասկնա՞ք աս ամէնը ինչ է, Աստուծմէ, աստուածային։ Թող ամէն նորերը Աստուծմէ ըլլան, ժողովուրդ, ես ատի չեմ եկած ըսելու, գնա պրպտէ ինչ նոր կայ քեզի համար։ Հանգիստ կեցիր, Աստուծոյ հետ քալելով թող յայտնուին քեզի, բայց ես եկեր եմ այսօր խօսելու արգելքներու մասին։ Բայց Աստուած ապշեցնող Աստուած է։ Աս գործողութիւնը, որ մենք հիմա կ'ընենք կոր, արդիւնքով մէկ բան պիտի հասնիս դուն։ Ըսեմ ի՞նչ։ Պիտի ապշիս, բաներ պիտի ըլլայ հետդ։ Ես կը հաւատամ կոր, դուն կը հաւատա՞ս կոր։ Աս ամէնը, որ դուն կը լսես կոր, եթէ ընդունիս եւ գործնական բաժինին նայիս, ապշեցնէ Աստուած քեզի։ Ապշեցնէ, որովհետեւ դուն շատ բաներ կորսնցուցեր ես, եւ երբ որ ունենաս, պիտի ապշիս։ Արգելքը հիներն են, եկեր եմ այսօր Աստուծոյ խօսքով քեզի ըսելու։ Նորերը գան նէ, պիտի ապշիս։ Ուրիշ։ Հիմա որ նոյնիսկ, օրինակ, նստեր եմ, նստեր եմ կ'ըսեմ, դուք նստեր էք իմ առջեւս, եւ ես կը խօսիմ կոր, չէ՞, ասանկ հին բաներու մասին կը խօսիմ կոր, չէ՞, ասանկ կարծես, ասանկ ծանր բան ըլլայ, գիտցա՞ր, աս հինը։ Ես կը քաջալերեմ, որ նոր բաները աւելի ծանր ըլլան հիներէն։ Հիմա նայեցէք, ուրիշ ինչ կէտ կայ, հին լաւ ժամանակներ։ Չեմ գիտեր ինչ կը դնես ատոր անունը։ Հին լաւ ժամանակներ։ Ասանկ ատեններ միտքդ կու գայ, ատ օրերը, ատ ժամանակները։ Լսէ ինձ, ես չեմ ըսեր կոր, հա, որ ամէն ինչ որ հինէն է եւ կորսնցուցեր ես եւ որ հինէն է, լսեցէք, չէ, կարեւոր բան մը ըսեմ, ամէն ինչ որ հինէն է, չէ, ինչ որ հինէն է, Աստուծոյ կամքին համաձայն չէ։ Ինչ որ հինէն է եւ կը խանգարէ կոր նորին։ Հիմա ընտանիքդ ա, հինէն ընտանիքդ է, մոռցիր կ'ըսեմ կոր ես, չէ։ Ես քեզի կ'ըսեմ կոր ատ հին բաները, որ քու կեանքիդ մէջ անհամութիւն կը բերեն, քու կեանքիդ մէջ Աստուծոյ կամքը չեն, քու կեանքիդ մէջ լեղի են, ատ հին բաները, լաւ հին բաները, փառք Աստուծոյ։ Ամէն։ Քիչ մը մտնեմ անձնական հոգեւոր բաներու։ Հին հաւատքս։ Լաւ մտածեցէք։ Հաւատքս հին։ Սան կը յիշես օրեր կայ, սան կարծես հաւատքովդ լեռներ կը շարժէիր, հիմա տերեւները կը շարժես կոր։ Ես քեզի ըսեմ, ատ հին հաւատքիդ վրայ լալու փոխարէն ելիր նոր, թարմ հաւատք ընդունիր Աստուծմէ Յիսուսի անունով։ Կը յիշես կոր օրեր։ Լսէ ինծի, նորէն կ'ըսեմ, որ ես մեծ տարիքով մարդոց համար չեմ խօսիր, կրնայ ըլլալ երիտասարդ ծառայողներ ձեզի է։ 3 ամիս առաջ այնքան հաւատքդ զօրաւոր էր, սիրելի, հիմա նեղուեր ես։ Այսօր աւելի զօրաւոր կ'ըլլայ Յիսուսի անունով։ Քեզի կ'ըսեմ, որ այսօր աւելի զօրաւոր ըլլայ հաւատքդ Յիսուսի անունով։ Քեզի է, սիրելի, եւ բոլորիդ։ Հասկցա՞ք։ Հին սէրս։ Սէր մը կար մէջս մարդոց հանդէպ։ Ինչի՞ մասին կը խօսի կոր, անցեալ։ Ի՞նչ եղեր է, որ ատ սէրդ հիմա չկայ։ Կամ ինչո՞ւ ատանկ հիասթափուեր ես, որ սէր մը կար մարդոց հանդէպ, հիմա մէկ, երկու, երրորդին, լսէ ինծի, այն Աստուած, այն Աստուած, որ այդ ժամանակ ատ սէրը քու սրտիդ մէջ դրած էր եւ սորվեցուցած էր քեզի, ինքը նոյն Աստուածն է։ Կարեւորը դուն վերադառնաս ատոր։ Աստուած նոյնն է երէկ, այսօր, յաւիտեան։ Կը բաւէ հինով խօսիս, մտիր նորին մէջ, ընդունիր, ընդունիր նորը, թարմը։ Ի՞նչ եղեր է, որ, ի՞նչ եղեր է, որ աշխարհը վրադ փռեր է եւ հիմա հին սէրիդ համար կարօտցած ես։ Նոր սէրը ընդունիր Աստուծմէ։ Յիսուսին չափ չարչարուեցար ալ հիմա, Յիսուսը խաչին վրայ կ'ըսէ. «Հայր, ներէ իրենց»։ Եւ հիմա մէկը կ'ելլէ կ'ըսէ. «Եղբայր, ատի Յիսուսն է»։ Եղբայր, Աստուած կ'ըսէ. «Ինծի նման եղէք»։ Յիսուսի անունով, թող հիները չյիշեմ այլեւս։ Հիները քանդուին։ Ամէն, սիրելի Աստուծոյ ժողովուրդ, կը խնդրեմ եղբայրս գայ նուագէ։ Լսեցէք, կը շարունակենք, որ մեր ծառայութիւնը չի վերջացաւ։ Հին խաղաղութիւններ, խաղաղութիւն, հին խաղաղութիւն։ Ես քու տարբեր կեանքիդ ժամանակները չեմ գիտեր, դուն գիտես։ Հին խաղաղութիւն։ Խաղաղութիւն, ո՞վ կ'ուզէ խաղաղութիւն։ Հոս տեղդ խաղաղ։ Քու շուրջդ չի փնտռես խաղաղութիւն, հոս, հոս պիտի ըլլայ խաղաղութիւնը։ Որովհետեւ Յիսուս ըսաւ. «Այս աշխարհը, այս աշխարհին նման ես չեմ տար ձեզի խաղաղութիւնը, ես ձեզի կու տամ իմ խաղաղութիւնը։ Աշխարհը սուտ է եւ կեղծ»։ Եւ խաղաղութիւն, հին խաղաղութիւն։ Ես եկեր եմ այսօր քեզի ըսելու, թող Աստուծոյ խաղաղութիւնը գայ վրադ եւ թարմ խաղաղութիւն ապրիս։ Հաճիս ընդունիր, հաճիս։ Յիսուսի անունով թող Աստուծոյ խաղաղութիւնը գայ քու վրադ։ Թերեւս դու մէկը չէիր, որ կը մտածէիր, որ ինչ խաղաղութիւն ունէի հինին մէջ։ Անպայման չէ, որ դուն կը մտածես կոր ատի, բայց քու ներսդ կայ։ Դերդով նստեր ես։ Հին խաղաղութիւն մը կար, կորսնցուցեր ես։ Աստուած նոր խաղաղութիւն տայ քեզի։ Թող հիմա Յիսուսի անունով քու սրտիդ վրայ հանգչի Տիրոջ խաղաղութիւնը։ Դուն ինծի կ'ըսես, բայց դուն գիտես, ես երեք պատճառ ունիմ, որ աս խաղաղութիւնը հիմա չկայ։ Հիմա ես քեզի կ'ըսեմ, որ դուն գիտես, ես մէկ պատճառ ունիմ, որ դուն խաղաղութիւն ունենաս, մեր Տիրոջ անունը խաղաղութեան իշխան է։ Հալելույա։ Փառք քեզ, Յիսուս։ Փառք քեզ, Յիսուս։ Եւ դուն ատի չես հասկնար ինչպէս է, գիտես։ Գիտես ինչ կ'ըսէ Աստուածաշունչը։ Խաղաղութիւն, որ ամէն մտքէ վեր է։ Գիտես ինչ ըսել կ'ուզէ կոր։ Այսինքն դուն չես կրնար հասկնալ ատի ինչպէս պիտի ըլլայ։ Մտածես նէ, չես կրնար ընկալել ատի։ Ամէն ինչ որ դուն մտքով կը հասնիս ատոր, կը փորձես լուծել, լոճիկ կապել, տրամաբանութիւն, բայց բաներ կայ քու մտքէդ վեր է։ Յաւիտենական կեանքը քու մտքովդ չես կրնար ընկալել ատի ինչ է։ Ատի դուն հոգիով պիտի հաւատաս ատոր, պիտի ընդունիս, ատի դուն հոգիով կը վկայես։ Մեր հաւատացեալ եղբայր քոյրերը հոգիով կը վկայեն յաւիտենական կեանք ունենալնին։ Դուն ատի մտքով չես կրնար հասկնալ։ Ատեներ կ'ըլլայ, կը մտածես արդեօք ինչպէս է, բայց չես կրնար։ Այն խաղաղութիւնը, որ Աստուած կու տայ, կ'ըսէ, ամէն մտքէ վեր է։ Հին յոյսեր, նորէն նոյնպէս։ Շատ մը բաներու մէջ յոյս ունէիր, յոյս ունէիր, բայց ատի արդէն հիմա հինին մէջ գնաց։ Իսկ արդեօք Աստուած այն Աստուածն է, որ կրնայ քեզի նոր յոյս տալ։ Ես հարցում կը հարցնեմ որ քեզի։ Արդեօք Աստուած կրնայ քեզի նոր յոյս տալ։ Այն ամէն տեղեր, ուր որ դուն յոյսդ կորսնցուցած ես։ Հին ժամանակներու մէջ յոյս ունէիր, հիմա յոյսդ կորսնցուցած ես։ Յոյսով կ'աղօթէիր, հիմա յոյս չունիս աղօթելու համար։ Յոյսով կը նայէիր, հիմա յոյս չունիս նայելու համար։ Արդեօք Աստուած, որուն անունն է յոյսի Աստուած, կրնայ քեզի յոյս տալ։ Դուն ինձ պիտի ըսես հիմա՝ այո, ամէն, ես ալ քեզի պիտի ըսեմ՝ այո, ամէն։ Հանէ հիները։ Ես քու տեղդ ըլլայի, ասանկ կը խօսէի։ Ժամանակին յոյս ունէի, բայց հիմա աւելի յոյս պիտի ունենամ։ Ժամանակին յոյս ունէի, ասի լաւ լսեցէք, ասի ինչ որ մէկու մըն է, ժամանակին յոյս ունէի, որովհետեւ երեք պատճառ ունէի, որ յոյս ունենամ։ Հիմա այդ երեք պատճառն ալ չունիմ, բայց ես յոյս պիտի ունենամ, որովհետեւ իմ Աստուած յոյսի Աստուած է։ Ես քու տեղդ ըլլամ, ասանկ կը խօսիմ։ Եւ դուն ինչ խօսիս, ատի կ'ունենաս։ 22-րդ խօսքը անցանք։ Աս համարը, մինչեւ վերջին համարը, հիմա 22-րդն է։ Սիրելի եկեղեցի, սիրելի մեզի դիտողներ, այնպիսի բան մը պիտի բաժնեկցիմ ձեր հետը, որ կրնայ ըլլալ այսօրուայ չըլլայ, կրնայ ըլլալ այսօրուայ ըլլայ, կրնայ ըլլալ, այսինքն մարդոց համար կրնայ այսօրուայ ըլլայ, մարդոց համար կրնայ, խօսք մըն է, որ մինչեւ Յիսուս Քրիստոսի գալուստը, եկեղեցի, պէտք է քու սրտիդ մէջ կրես ասիկա։ Նայեցէք ինչ գրուած է։ 22-րդ խօսք։ Դուն ինծի չկանչեցիր։ Ո՞վ, ով իմ ժողովուրդ։ Եւ ինչ կ'ուզեմ որ ձեզի յիշեցնել, որ ուր որ գրուեր է, մեր խօսած համարին տակն է, ամէն իրար հետ կապուած են, ամէնը։ Սկիզբը կը սորվեցնէ որ ինչպէս առաջուանները հեռացնէ, յետոյ կ'ըսէ որ ինչ էր իր կամքը, որ կ'ուզէր որ նոր բաներ ընել։ Այդ նոր բաները անապատ ճեղքելն էր, ճամբայ բանալ, անջրդի տեղերը ջուր բերել։ Հիմա վերջացաւ, մէկ հատ ուրիշ փակագիծ բացաւ ցաւալի։ Կ'ըսէ որ բայց դուն, ով իմ ժողովուրդ, ինծի չկանչեցիր։ Ով Յակոբ, հապա ինծմէ ձանձրացար, ով Իսրայէլ։ Քիչ առաջ նորէն ըսի, հոս Իսրայէլը կը ներկայացնէ Աստուծոյ ժողովուրդը։ Երկու բան, ի՞նչ, ինծի չկանչեցիր եւ ինծմէ ձանձրացար։ Սիրելիներ, սրտերնուդ տախտակին վրայ գրեցէք ասի։ Չդադրիս Աստծո կանչելէն։ Եւ ես հոս յատուկ գիտես ինչ գրեր եմ։ Նախքան մէկու մը կանչես, առաջ Աստծո կանչէ։ Որովհետեւ վստահ եղիր, Աստուած ամենալաւը կը հասկնայ քեզի։ Եւ վստահ եղիր, Աստուած կը պատասխանէ քեզի, որովհետեւ ինչպէս որ քիչ առաջ ըսի, Աստծո խօսքը կ'ըսէ՝ կանչէ ինծի, եւ ես քեզի պատասխան պիտի տամ։ Կրնայ ըլլալ քու շուրջիններուդ կանչես, քեզի չպատասխանեն, բայց Աստուած քեզի կը պատասխանէ։ Ատոր համար ասիկա քովդ գրէ, աս պարզ եւ զօրաւոր խօսքը, չդադրիս կանչելէն Աստուած։ Չդադրիս այդ անունը կանչելէն, չդադրիս իրեն կանչելէն։ Նայիր Սաղմոս 3-րդ գլուխ 4-րդ խօսքը ինչ կ'ըսէ։ Իմ ձայնովս Տիրոջը կանչեցի ու իր սուրբ լեռնէն ինծի պատասխանեց։ Դաւիթը լաւ գիտէր։ Եւ կ'ըսէ՝ իմ ձայնովս Տիրոջը կանչեցի։ Աստուած վերը կ'ըսէ՝ ով Յակոբ, ով իմ ժողովուրդ, ինծի չկանչեցիք, ինծի դադրեցաք կանչելէն։ Բայց հոս նայեցէք Աստծո խօսքը, Աստծո օծեալը կ'ըսէ՝ իմ ձայնովս ես Տիրոջը կանչեցի ու իր սուրբ լեռնէն, իր գահէն ինծի պատասխանեց։ Ո՞վ գիտէ 121-ը, Սաղմոս 121։ Աչքերս դէպի լեռները պիտի վերցնեմ, ուրկէ իմ օգնութիւնս պիտի գայ։ Իմ օգնութիւնս Տիրոջմէ է, որ երկինքը եւ երկիրը ստեղծեց։ Ուրիշ բառերով աս Սաղմոս գիտես ինչ կ'ըսէ, որ ես որմէ է իմ օգնութիւնս, որու պիտի կանչեմ ես, պիտի կանչեմ իմ Աստուծոյ, որ երկինք եւ երկիրը ստեղծեց։ Եւ իմ օգնութիւնս իրմէ է։ Հալելույա։ Հիմա կ'ուզեմ ուշադրութիւն դարձնէք, պէտք է ես անցնիմ առջեւ եւ շատ հետաքրքիր բան մը պէտք է ըսեմ։ Պէտք է դուն արթուն ըլլաս ասի լսելու համար։ Առակաց առաջին գլուխ 24-րդ խօսք։ Հոս ինչ ըսինք քիչ առաջ 22-րդ խօսքի մէջ, Աստուած կ'ըսէ որու, ժողովուրդին, ինչ կ'ըսէ, չկանչեցիք ինծի։ Հիմա մէկ հատ ուրիշ բան մը եղաւ։ Առակաց առաջին գլուխ 24-րդ խօսք։ Որովհետեւ ես կանչեցի, Աստուած կ'ըսէ հիմա։ Գիտես ինչ եղաւ։ Ապշեցուցիչ Աստուած։ Մարդիկ կեցան կանչելէ, Աստուածը սկսաւ կանչել։ Նայիր ինչ գրուեր է։ Որովհետեւ ես կանչեցի ու դուք չուզեցիք լսել։ Ձեռքս երկնցուցի ու մտիկ ընող չեղաւ։ Բայց դուք գիտէք, որ հիմա ասի պիտի կապենք միւս խօսքին 22-րդ։ 22-րդ խօսքի մէջ առաջինը չկանչելն էր, երկրորդը ի՞նչն էր, ձանձրացաք ինծմէ։ Հոս գիտես Առակաց գիրքի մէջ ինչ կ'ըսէ Աստուած, ես կանչեցի ձեզի կ'ըսէ, բայց դուք չուզեցիք լսել։ Ձեռքս երկնցուցի ու չուզեցիք, եւ մտիկ ընող չեղաւ ինծի։ Գիտէք ուրիշ բառերով ինչ եղաւ, ձանձրացաք ինծմէ։ Ով իմ ժողովուրդ, ես փորձեցի ձեզի ուղղել։ Ձանձրացաք ինծմէ, որ ես ձեզի յանդիմանեցի, շտկեցի, փորձեցի մաքրել, փորձեցի շտկել։ Իմ ուղերձս աս է։ Կեանքիդ բոլոր օրերուն մէջ չձանձրանաս Տիրոջմէ։ Ես եթէ գրուած չըլլար Աստուածաշունչին մէջ, համարձակութիւն չունէի ըսելու, որովհետեւ ինչպէ՞ս կրնաս ձանձրանալ ասանկ Տիրոջմէ։ Ինչպէ՞ս կրնաս ձանձրանալ ասանկ Տիրոջմէ, բայց քանի գրուեր է եւ կ'ըլլայ եղեր, սիրելի եկեղեցի, օր մը չի ձանձրանաս Տիրոջմէ։ Որովհետեւ եթէ դուն մէկն ես, որ կը կանչես կոր Տիրոջ անունը, Տէրը պիտի մաքրէ քեզի, լաւ լսէ, հաճիս, պիտի մաքրէ քեզի, պիտի առաջնորդէ քեզի, քու սխալներուդ մասին պիտի խօսի քեզի, պիտի յանդիմանէ քեզի, պիտի շտկէ քեզի։ Չըլլայ թէ ձանձրանաս։ Ասանկ եղաւ Իսրայէլ ժողովուրդին հետ։ Աստուած ամէն ժամանակ ամենալաւը փորձեց ընել այս ժողովուրդին համար։ Գրուեր է՝ ձանձրացաք ինծմէ։ Կանչեցի ձեզի։ Սիրելի եկեղեցի, օրը պիտի գայ, Յիսուս Քրիստոսը պիտի վերադառնայ։ Մենք մինչեւ վերջ պէտք է քալենք Տիրոջ ճանապարհներուն մէջ։ Ատոր համար ես ձեզի քիչ առաջ ըսի, նպատակը աս էր, քաջալերուած կեանք չէ, փոխուած կեանք։ Երբեք չի ձանձրանաք։ Կը խնդրեմ ոտքի ելէք, կը խնդրեմ ծառայողներ սեղանը մօտեցնէք, կը խնդրեմ փառաբանութեան խումբը գայ, պատրաստենք մեր անձերը հաղորդութեան։ Սիրելիներ, այն խօսքը, որ սրտիս մէջ էր, բաժնեկցեցայ ձեր հետը, բայց ես կ'ուզեմ որ ձեզի հարցում հարցնել, դուք կը հաւատա՞ք, որ Տիրոջ Հոգին այստեղ է, Աստուած այստեղ ներկայ է։ Խօսքը կ'ըսէ, այնտեղ ուր որ երկու երեք հոգի իմ անունով կը հաւաքուի, ես այնտեղ ներկայ եմ։ Սիրելիներ, ինչ որ խօսեցայ ձեզի, հիմա ատոր շարունակութիւնն է։ Գիտէ՞ք ինչն է։ Հիմա մենք որ պիտի երկրպագենք, պիտի ընդունենք հաղորդութիւն, սովորութիւն մը չէ որ պիտի ընենք։ Մենք Տիրոջ պիտի ըսենք. «Տէր, դուն այստեղ ես, եւ քու խօսքդ, որ այսօր տուիր մեզի, բեր մեր կեանքերուն մէջ եւ փոփոխութիւն ըրէ»։ Այսինքն, աս խօսքը թող սերմ ըլլայ իմ մէջ, որ պտուղ կը բերէ։ Հիմա ատի պիտի ընենք մենք։ Ատոր համար ես կը խնդրեմ քեզմէ եւ կ'աղաչեմ, մի աճապարեր Աստուծոյ ներկայութեան մէջ։ Ես ձեզի ըսեմ, մենք եկեղեցի չենք, որ ժամով կը ծառայենք, որովհետեւ ասիկա Տիրոջ ծառայութիւնն է եւ պէտք է Աստուած հանգիստ իր ուզածը ընէ։ Իմ խորհուրդս է քեզի, առանց ստիպելու, մինչեւ վերջ կեցիր։ Մինչեւ վերջ Ընդունիր այդ ամէնը, որ այստեղ կ'ըլլայ կոր։ Ատոր համար հիմա, սիրելիներ, եկէք երկրպագական երգ վերցնենք։ Ես կ'ուզեմ, որ այն երգը վերցնենք Սուրբ Հոգու մասին։ Այո։ Որ հրաւիրենք Տիրոջ Հոգիին այստեղ, որովհետեւ Տիրոջ Հոգին է երկրի վրայ գործ ընողը արքայութեան համար։ Քու սրտիդ մէջ գործ ընողը Սուրբ Հոգին է։ Սիրելի Սուրբ Հոգի Աստուած, ես կը խնդրեմ, այն բարի գործը, որ դուն սկսար, մինչեւ վերջ կրնաս տանիլ, եւ այսօր դուն բարի գործ մը սկսար մեր մէջ, եւ այսօր խօսք տուիր մեզի։ Ատոր համար այսօր իմ աղօթքն է, որ խօսքը պարզապէս քաջալերանք չըլլայ, այլ խօսքը փոփոխութիւն բերէ ցանկացած եղբօրս եւ քրոջս կեանքի մէջ։ Կը խնդրեմ, Սուրբ Հոգի Աստուած, լեցնես այստեղ քու փառքով եւ զօրութիւնով։ Դուն ես փոխող Աստուածը։ Դուն ես կեանքեր փոխող Աստուածը։ Ատոր համար կը յանձնեմ քեզի եւ կ'ըսեմ, ինչ որ կը կամենաս, ատիկա ըրէ, Տէր։ Ասօ Հոգի, թափուիր մեզ վրայ, թափուիր, Սուրբ Հոգի։ Խնդրում ենք ներկայութիւնը քո, ներկայութիւնդ, արքայութիւն, Սուրբ Հոգի, ներկայութիւնդ, Տէր, գայ եւ փառքը թող լինի։ Ամէն։ Ասօ Հոգի, թափուիր մեզ վրայ, թափուիր մեզ վրայ, խնդրում ենք ներկայութիւնը քո, արքայութիւնը թող ներկայ եւ փառքը թող լինի։ Ամէն։ Թափուիր այս վայրի մէջ, Աստուծոյ Սուրբ Հոգի, մեր հարազատ Հոգի, մեր Աստուած։ Աստուած այնքան սիրեց այս աշխարհը, որ իր միածին որդին տուաւ, որ ան որ իրեն հաւատայ, չկորսուի, հապա յաւիտենական կեանք ունենայ։ Ես կ'ուզեմ ամէն մէկը գոցէ իր աչքերը եւ մտածէ այս խօսքերու մասին։ Աստուած այնքան սիրեց քեզի, որ իր միածին որդին տուաւ, որ եթէ հաւատաս, քեզի շնորհէ յաւիտենական կեանք։ Եւ Աստուծոյ միածին որդին եկաւ այս աշխարհ, իր արիւնը թափեց իմ եւ քու փոխարէն։ Մորթուեցաւ իմ եւ քու փոխարէն։ Իր մարմինով խաչը բարձրացաւ իմ եւ քու փոխարէն, որպէսզի դուն ունենաս առիթը ըլլալու ազատ մեղքերէ, ըլլալու ազատ ամէն չարէ, ըլլալու ազատ ամէն անէծքներէ, ըլլալու ազատ մահուան իշխանութիւնէ, որ կ'ուզէր կոր վախցնել ամէնուն։ Յիսուս եկաւ, ըսաւ. «Ես եմ կեանքը եւ յարութիւնը։ Ես եմ, որ կու տամ կեանք եւ յաւիտեան»։ Եւ բոլոր անոնք, որ կը հաւատան Յիսուս Քրիստոսի անուան եւ իր թափած արեան եւ յարութեան, ունին յաւիտենական կեանք։ Ատոր համար նախքան հաղորդութիւնը ընդունիս, սիրելիս, ես չեմ ուզեր առնելու սիրոյն առնես, ես կ'ուզեմ գիտակցիս, հիմա մենք ինչ կ'ընենք։ Ասիկա ընդունելով, դուն Աստուծոյ ըսել կ'ուզես կոր, որ ես կ'ընդունիմ քու միածին որդու զոհը։ Այսինքն, դուն ընդունելով այս հաղորդութիւնը, դուն Աստուծոյ ըսել կ'ուզես կոր, որ ես կ'ընդունիմ, որ 2000 տարի առաջ Յիսուս Քրիստոս եկաւ, խաչուեցաւ ինծի համար, արիւն թափեց եւ երրորդ օրը յարութիւն առաւ։ Ես կ'ընդունիմ, որ աս արիւնի եւ մարմինի միջոցով կրնամ մեղքերէ ազատ ըլլալ, կրնամ հիւանդութիւններէ ազատ ըլլալ, կրնամ դիւային ներկայութիւններէ ազատ ըլլալ, կրնամ չար երազներէ ազատ ըլլալ, կրնամ վախերէ ազատ ըլլալ։ Յիսուսի արիւնը աւելի զօրաւոր է, քան ամէն վախ։ Յիսուսի արիւնը աւելի զօրաւոր է, քան ամէն հիւանդութիւն։ Յիսուսի արիւնը զօրաւոր է, քան ամէն depression։ Յիսուսի արիւնը զօրաւոր է, քան այն ամէն անցեալի մէջ եղած վատ յիշողութիւններ։ Յիսուսի արիւնը զօրաւոր է, քան սուգի հոգին։ Յիսուսի արիւնը կը խօսի մարդկութեան մէջ մինչեւ այսօր եւ մինչեւ յաւիտեան։ Ատոր համար, նախքան ընդունիս հաղորդութիւնը, խնդրէ մեղքերու թողութիւն։ Ըսէ. «Տէր Յիսուս, ես կը խոստովանիմ քեզի գիտակցաբար եւ անգիտակցաբար իմ ամէն մեղքերս։ Ես կը խոստովանիմ քեզի, որ ունիմ մեղքեր, սխալներ։ Եթէ գիտես, անունը տուր։ Ես կը խնդրեմ, սիրելիս, դուն պիտի կրկնես աս ըսածներս։ Եթէ գիտես ինչ որ բան մը կայ կեանքիդ մէջ, ատ անունը տուր մեղքի եւ ըսէ. «Ես գիտեմ, որ ասիկա կայ իմ կեանքիս մէջ, եւ ես ներողութիւն կը խնդրեմ այդ ամէն ինչի համար»։ Ժամանակ տուր, սիրելիս, ժամանակ տուր։ Ես սրտիս մէջ ասինչ սխալ բան ունիմ, Տէր։ Տէր, ես սրտիս մէջ նախանձ ունիմ, սրտիս մէջ ատելութիւն ունիմ, սրտիս մէջ ջղայնութիւն ունիմ, սրտիս մէջ չար մտածումներ ունիմ, աս մեղքը ունիմ։ Կը խնդրեմ հիմա քու արիւնով, որ ունի զօրութիւն մաքրելու ինծի, մաքրէ ինծի, ես կը խոստովանիմ քեզի։ Ըրէ այս աղօթքը, սիրելիս։ Ինչ ըսինք քիչ առաջ, կանչեցէք Տիրոջ անունը։ Հաւատքով կանչեցէք Տիրոջ անունը, այն անունը, որ իր արիւնով կրնայ մաքրել ձեզի հիմա ուր որ նստեր էք, ուր որ էք։ Յիսուս, քու արիւնով մաքրէ, Տէր։ Յիսուս, քու արիւնով ազատագրէ։ Ընդունիր, սիրելիս, հաւատքով։ Եւ հիմա աս աղօթքը ընելէդ վերջ, բեր քու առջեւ, եթէ ունիս վախեր, եթէ չարին կողմէն ունիս որեւէ մէկ յարձակումներ, ունիս չար մտքեր, լսէ ինծի լաւ, եթէ ունիս չար մտքեր, եթէ ունիս չար երազներ կեանքիդ մէջ, եթէ ունիս հիւանդութիւններ, հետս մնացիր, լաւ մտածէ։ Եթէ կեանքիդ մէջ սուգ կայ, հետս, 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 սուգ։ Եթէ ունիս վէրքեր, մարդոց կողմէն վիրաւորուած ես, ասի ատ վայրկեաններն է, որ Տէրը կը շրջի կոր, սիրելիս։ Հիմա եթէ ունիս ատ ամէնը, կամ ատոնցմէ մէկ հատը, նախքան ընդունիս աս հաղորդութիւնը, հաւատքով ըսէ, անունը տուր ատ վախին, ատ ինչ է նէ անունը, ըսէ. «Ատ ամէնը Յիսուսի արիւնով ինծի չի պատկանիր։ Յիսուսի արիւնով ես ազատ եմ ատ ամէն ինչէն»։ Հիմա, սիրելիս, եթէ դուն կը հաւատաս Յիսուսի արիւնը կրնայ քեզի ազատել ատ որեւէ մէկ բանէն, որ անուններ տուի քիչ առաջ, հիմա հաւատքով դուն խօսիր ատ ամէն ինչին։ Անունը ի՞նչ է, վախ, վատ երազներ, չարի ներկայութիւն, անէծք։ Յիսուսի արեան զօրութիւնով ըսէ. «Ես կը հաւատամ, որ ես ազատ եմ, եւ թող Յիսուսի արեան զօրութիւնով հեռանայ այդ ինչը իմ կեանքէս»։ Դիր անունը։ Եւ երբ որ հաւատքով հռչակես ասիկա, նոյնպէս հաւատքի նշան որպէս ընդունիր հաղորդութիւնը, եւ թող ես կը հռչակեմ Յիսուսի արիւնը ծածկէ քեզի։ Յիսուսի արիւնը ազատագրէ քեզի։ Յիսուսի արիւնը բժշկէ քեզի։ Յիսուսի արիւնը կեանք տայ քեզի։ Ըսէ ետեւէս. «Ես կը հաւատամ, որ Յիսուսի արիւնը ունի զօրութիւն, եւ ես հիմա կը հռչակեմ, որ իմ կեանքի մէջ Յիսուսի արեան զօրութիւնով քանդուած է ամէն ատելութիւն, ամէն հակառակութիւն, ամէն ջղայնութիւն, Պէտք է ըսես, սիրելիս, եթէ մէկը չըսեր կոր, պէտք է ըսես, քու խօսքիդ մէջ զօրութիւն կայ։ Ամէն հիւանդութիւն, ամէն ջղայնութիւն, հակառակութիւն, ատելութիւն, նախանձ, չար մտքեր, վախեր, չար երազներ, քանդուած է Յիսուսի անունով, քանդուած է։ Ես կը հաւատամ, որ ես ազատ եմ, ոչ որովհետեւ ես զօրաւոր եմ, բայց որովհետեւ Յիսուսը իր արիւնով ինծի ազատ արձակեց։ Ես ազատ եմ այսօրուընէ։ Ես ազատ եմ։ Հալելույա։ Աստուծոյ Հոգին, երգէ։ Թափուիր մեզ վրայ։ Աստուծոյ Հոգին, խնդրում ենք, գործէ։ Ներկայութիւնը քո, արքայութիւնը քո, Տէր, գայ եւ փառքդ թող լինի։ Աստուծոյ Հոգին, Աստուծոյ Հոգին, թափուիր